إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E nou retrouv nou pou ankor enn sesion explikasion konsernan Al-Huda wa Nour, prezantasion de bann travay e bann servis ki Al-Huda wa Nour li ofer a lasosiete. Alor, pou sa 10em sesion la, inshallah, azordi nou pou koz konsernan laspe sosial dan Al-Huda wa Nour. Toudabor, kouma tou bann organizasion, tou bann masjid, nou osi, nou ed bann personn. Nou get bann personn seki dan difikilte, zot vinn get nou, ki se swa o nivo masjid, o nivo biro, nou ena bann dimoun fer nou konfians, zot remet nou bann zot zakat, ena dimoun seki zot kontribie dan sertin bann fon spesifik pou bann demini, pou bann pov de lasosiete. Alor, sa, nou fer seki apel nou bann lanket e nou gete ki bann personn zot pli merite. E normalman, nou ena bann lanket, seki nou fer, bann frer zot ale, zot al vizit sa bann personn la, al gete, al pran tou bann ransegnman, e answit, si vreman zot an bezwin, zot bann nesesite, lerla, bazan lor dispozision ki nou ena dan biro ouswa dan nou bann masjid, lerla nou ed sa bann personn la. E li bon ki nou fer resortir, frer e ser an Islam, ki zakat, nou pa tir okenn lafis ki nou pe ramas zakat, nou pa demann dimoun pou vinn donn nou zot zakat, me selman, vi ki nou ena bann dosie de bann personn seki dan le bezwin, alor bann dimoun, zot abitie demann nou kisannla zot kapav al kit zot zakat, kot sa zot kapav kit zot zakat, kisannla zot kapav ede, zot kapav done. E sa, seki enn kiksoz seki nou fer li avek leker kontan. Ninport kisannla ki anvi, dan tel rezion, tel rezion kot nou ena nou bann lekip ki pe travay pou get bann dimoun pov, alor sa, se pa ki bizin noumem ki al done, me oumem ou kapav ale al done. E se sa, se nou prinsip, seki nou fer. Me ena bann dimoun seki zot kontan res diskre, zot pa kontan ki lezot kone, alor zot kit li avek nou, e se ainsi ki nou, nou donn sa zakat la, ouswa bann donasion seki ena, a bann seki merite de lasosiete. E li bon osi pou fer resortir, frer e ser an Islam, ki konsernan zakat, nou, o nivo biro, ouswa ninport ki travay ki nou fer, nou pa pran enn sou zakat. Nou pa pran enn sou zakat. Okontrer, larzan zakat, kan nou gagne, pli vit posib, pli vit posib, nou fer tou bann demars pou ki bann pov, zot gagn sa larzan la dan zot lame. Pli vit posib. E kouma nou kone tre bien, boukou bann Morisien, zot panse zakat zis dan Ramadan ki tire, e boukou tir zis dan Ramadan. Me nou osi, kan nou gagn sa bann larzan zakat la, kan finn ariv lemwa Shawwal, laplipar finn fini. E normalman, nou ena bann fason ki nou fer. Nou pa pran lamone zakat, seki nou garde pandan enn an, apre sa nou tir rasion sak mwa nou done, non, sa nou pa fer. Malgre ki nou donn rasion sak mwa dan sertin bann landrwa kouma nou fer a Plaine Magnien e a Pailles, me sa pena enn sou lamone zakat dedan, se bann larzan seki bann personn zot done fi sabilillah, bann larzan seki nou apel lillah, sak mwa zot kontribie pou sa proze la. Me an seki konsern zakat, nou ena, sa nou donn bann dimoun seki an bezwin, ena bann dimoun seki vini, zot demann nou, sipa zot ena loperasion seki zot fer, ouswa zot pe al fer, seki zot bezwin fer. Nou ena bann dimoun seki nou ede, seki li ena, li finn tom dan enn det, ouswa li finn gagn enn problem, alor nou ed li ladan. Ena bann dimoun seki nou ede dan lepase avek enn proze, seki zot bann dimoun pov, enn proze, seki zot ti ena pou fer. Par exanp, al enn trisik gato pou zot avek tou zot bann kapital, seki zot bizin pou fer sa, nou bizin fer li, nou bizin ed zot dedan, e alhamdulillah, ziska zordi, zot pa finn re vinn rod ed ankor. Ena bann dimoun, seki nou finn ed zot, nou finn donn zot bann masinn pou koud linz. E alhamdulillah, azordi, ena parmi sa bann dimoun la ki zot mem zot pe donn zakat. Alhamdulillah, nou ena bann dimoun seki nou finn ed zot dan konstriksion zot lakaz. Nou ed zot an parti, ena seki leres, seki nou fer li o konplet, alhamdulillah, enn lakaz ki nou finn aranze o konplet, apay, alhamdulillah. Alor, ena tou sa bann fason la, seki nou fer avek larzan, nou ed sa bann personn la, e definitivman, si nou pe donn zot sa larzan la pou tel, tel kiksoz, se parski sa bann personn la, zot mem, zot finn demann nou pou ed zot dan sa, dan tel, tel proze, dan tel, tel kiksoz. Alor, sa se bann an se ki konsern lamone zakat, ouswa seki nou ena rasion mansiel, seki nou fer, e nou finn dir, rasion la, se pena okenn larzan zakat dedan. E parmi bann kiksoz ankor, seki nou fer o nivo sosial, alhamdulillah, avek ed de sosiete Darul Bir de Leta, setadir Emirat, e par lord Allah subhanahu wa ta'ala, zot osi zot finn ede, e zot ankor pe ede, seki ena plizier bann personn seki finn gagn bann tank delo dan sa proze la, proze sosial, plis ki 50 tank delo nou finn distribie atraver lil, nou finn donn sez roulant a bann personn seki merite, ena fwa bann sez roulant elektrik, bann personn seki zot merite, ena filter delo par santenn, alhamdulillah, nou finn donn bann dimoun seki an bezwin, e tousala se bann personn seki pov. An se ki konsern bann ed medikal, sa osi, depi Dubai, nou finn gagn larzan pou ed bann personn pou zot fer bann, zot swiv bann tretman ouswa loperasion, et cetera. Nou finn ena sak lekol avek materyel skoler ki nou finn donn plizier bann zanfan dan plizier lane. Nou ena bann linz pou Eid, pou Bakrid, seki nou donn bann zanfan. Lao apepre sinkantenn par an, se plis ki enn 5 an, 6 an sa pe deroule, me sa lane la, li difisil, pa pou gagne. Nou ena bann servis sosial kot nou finn donn enn bwat, seki nou apel li enn bwat pou enn ti bebe, bann zanfan, ena dile, ena kous, ena lezot bann kiksoz, wipes, seki ti bebe bizin, bann seki dan le bezwin, nou finn fer li, nou finn done. Ena, nou finn donn dan lepase moulton pou bann personn seki pov, seki merite. Alor, alhamdulillah, ena enn panopli de bann servis ki nou finn ofer. Me li vre, li vre ki nou pena foto. Nou ena foto. Nou ena foto, seki nou finn tire pou nou, pou nou prop arsiv e pou ki nou donn bann sponsor ki pe ed nou, ki se swa morisien ouswa aletranze. Me selman, bann foto la, nou gard li pou nou, nou pa finn pibliye li okenn plas. Nou pa pibliye sa bann foto la okenn plas. Se pou sela ki boukou bann personn zot dir, "Ah, be, Al Huda pa fer sosial." Non, nou fer sosial, me selman nou pa poste bann foto de nou bann aktivite sosial, seki nou fer. Alor, sa se kiksoz seki ena. Ena ankor lezot bann, plizier bann kiksoz, par exanp, ena enn leson pou bann madam, leson koutir pou bann madam, seki sa osi nou finn gagn sponsor depi Dubai, seki nou fer. E ena ankor lezot plizier bann aktivite. Alor, Al Huda wa Nour, li plin dan sosial, me kouma nou dir, sosial, se pa lobzektif nou dawa. Nou dawa, so lobzektif, se propaz lakonesans. Propaz lakonesans, se sa ki lobzektif de dawa. Sosial la, tou dimoun bizin fer. Tou dimoun bizin fer, parski Lislam finn ansegn nou pou antrede, ed nou prosin. E se enn kiksoz seki nou fer li, me selman nou pa fer piblisite avek nou bann aksion de sosial, dan kote sosial, seki nou fer. Ena ankor plizier, nou donn manze e plizier aktivite, plizier aktivite nou fer. E inshallah, demin nou pou koz konsernan sosial, nou, laspe sosial, li pa aret zis avek Moris, me nou finn al ziska Madagaskar osi, kot nou fer. Inshallah, demin nou pou koz lor la. وصل الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. À demain pou enn lot seri d'explication.